La Junta Universitaria realizará la etapa de auscultación para conocer las opiniones de la comunidad universitaria a partir del 1 de febrero de 2021, bajo las modalidades de encuesta de opinión vía electrónica, audiencia y/o comunicación escrita. A partir del 1 de febrero de 2021, los miembros de la comunidad universitaria que así lo deseen podrán expresar su opinión a favor del aspirante cuyo perfil y programa de desarrollo institucional consideren adecuado. Esta opinión la podrán emitir en el sitio procesorector.unison.mx. El 3 y 4 de febrero, los miembros de la comunidad universitaria que deseen participar podrán solicitar una audiencia a través del mismo sitio, procesorector.unison.mx. En el periodo del 1 al 18 de febrero de 2021, la Junta Universitaria recibirá los documentos que manifiesten la opinión de los miembros de la comunidad en días y horas hábiles de oficina, a través del correo electrónico junta.universitaria@unison.mx.